Mi sueño siempre ha sido tener restaurante con una estrella Michelin y es lo que estamos tratando de hacer hoy en día acá en Artesano. Creo que lograr eso va a ser algo muy importante para la gastronomía peruana y que pase en una ciudad tan competitiva como es Nueva York. No solamente queremos que vender comida, nosotros vamos a tener una experiencia, estamos garantizando que desde el momento que tú cruzas la puerta, el ambiente, la temperatura, la música, el sonido, la forma, el tono de la host, cómo te habla, cómo te guía, cuánto se demora, todo tiene que ser controlado de principio a fin. Así que mucha expectativa, pero vamos a dar lo mejor de nosotros para ser orgullosos a mi querido Perú.